Aku deka meri tabi basa ngagai bala ke udah begulai ba ruai aku ditu. Nyadi aku deka ngelalaka kitai siti ubat iya ke chukup bisa. Tau mega iya disebut pengaruh. Nyadi ubat tu disebut bansa Dayak ba Kalimantan enggau nama minyak bintang tauka disebut ubat penampung nyawa. Nyadi pelaba aku sekeda ari kitai ke ditu engka udah kala ninga berita pasal ubat tu. Nyadi sapa ke bedau kala ninga rita ubat tu ngarap ke bulih penemu baru ari aku. Sebedau aku nusi pasal ubat minyak bintang tu, aku deka minta sukung bala semua ngena chara subscribe bagi ke bedau lalu like enggau komen serta share video aku tu ngarap ke beguna bagi bala ke bukai. Nyadi aku berengkah baru nusi pasal minyak tu. Nyadi bagi bansa Dayak ba Kalimantan, minyak bintang tu tentu udah lama dikelala. Nyadi minyak bintang tu iya nya siti ubat ti chukup bisa tauka ubat ke paling ngasi iya ke mayuh digiga bansa Dayak kena nyaga pengelikun ba tubuh diri. Nyadi ubat tu ulih ngubat macham pemedih nyadi baka pemedih patah tulang, telih kena pantap, kena timbak enggau macham-macham utai ke medih tubuh kitai. Tang ukai semina nya aja, minyak bintang tu mega tau kena ngidupka mensia ke udah parai kena bunuh. Nyadi minyak bintang tu tau mega diguna ke pengaruh kena ngebalka tubuh kitai ari utai ke tajam. Nya kebuah iya mayuh digiga bansa Dayak. Baka minyak bintang tu biasa iya disimpan alam botol mit nyadi pemesai botol nya. Kurang lebih mesai tunjuk anak. Nyadi kenu ku jaku minyak bintang tu pemesai iya sigi enda tau ambih enti chara kitai nguna iya bendar. Nyadi baka butul ke endur kitai nyimpan minyak bintang tu enda tau dikalihka baru taja pen butul endur kitai nyimpan iya nya udah ditejual. Pia mega chara nguna minyak bintang tu enda tau diambi sebarang mesti ka. Ngena kayu tang kayu nya ukai kayu sebarang aku pun enda nemu nama bansa kayu ke kena ngambi minyak nya ari alam butul nya tadi. Nyadi udah minyak bintang nya lekat ba kayu ke kena kitai ngambi iya ari butul, minyak bintang nya alu diunsut ba telih iya ke ka diubat nya tadi. Baka pemisa ubat minyak bintang tu iya bekereja ngubat dalam tubuh kitai mensia semina dalam semalam aja. Nyadi nama kebuah iya disebut enggau nama minyak bintang. Nyadi ubat tu bekereja ba tubuh kitai ngubat kitai maya bisi bintang terang ba langit. Pia mega ku deka madah utai ke nyadi bagi orang ke ngempu tauka orang ke nyimpan minyak bintang. Nyadi bagi sapa ke ngempu minyak bintang tu tubuh iya nang sigi suah telih. Nama kebuah tubuh iya suah telih? Iya nya ketegal iya nyimpan minyak bintang nya tadi. Awakka tubuh iya meruan ngunaka minyak bintang nya. Tang telih ba tubuh iya enda baka selama. Ari telih ke mit nyentuk telih iya ke paling besai tang mudah suman ketegal minyak bintang nya tadi. Baka minyak bintang tu bisi mega pemanah enggau penyai iya. Nyadi aku deka madahka pemanah iya dulu. Baka minyak bintang tu sigi enda tau sekali diirup. Nyadi enti sema minyak bintang tu kena irup, mensia nya nang sigi enda ulih telih dibunuh tauka kebal tubuh ari semua utai ke tajam. Taja pen tubuh iya udah putus tang ulih betempung baru ngalih ke malam maya bintang terang. Nya kebuah iya disebut minyak bintang. Nyadi tubuh iya nya selalu suman baka selama baka ke enda telih. Pia mega enti sema ka ngidupka mensia ke udah parai baka minyak bintang nya ditataka mimit agi mulut mensia ke udah parai nyadi ngalih ke malam mensia nya sigi idup baru maya bintang bisi terang ba langit. Nyadi kenu ku jerita orang ke kala meda baka ni chara kereja minyak bintang tu ngidupka orang ke udah parai lidah iya ko sida iya tebelurur panjai baka ular. Nyadi lidah nya tadi kalu nilat bekau telih ba sekayu tubuh iya kediri empu. Sekali iya nilat lalu tekala nya ku utai nya lalu suman. Nyadi aku deka madah ke penyai minyak bintang. Nyadi bagi sapa mensia ke kala. Ngirup minyak bintang tauka kala diidupka minyak bintang tu, mensia nya sigi lalu ngempu ati pemenchi ngagai orang ke kala medih tauka kala munuh. Nyadi runding iya lalu deka malas utai ke udah nyadi ba iya ngagai orang nya tadi. Tang bisi ga iya ke paling teruk agi ku sida iya. Mensia nya lalu sesegau baka antu ngiga mensia ke ka dimansa iya. Mensia ke udah ngirup minyak bintang nya tadi. Iya endang sigi pedih ka parai. Taja mensia nya sakit sereta seput iya udah jejengap, tang mang ke malam hari mensia nya gerai baka selama. Nyadi enti sema ka berubat ngena minyak bintang sigi enda tau sekali-kali minyak nya diirup. Chukup diunsut ba tubuh ke ka diperubat. Nyadi aku deka nusi bekeni bansa Dayak ngaga minyak bintang. Kenu ko jerita sida iya, minyak bintang tu digaga ari untak mensia iya ke ulih ngayau maya beperang suba. Udah nya untak mensia nya lalu dichampur enggau darah burung. Nyadi baka penama burung nya aku empu pun enda nemu ni bagi burung ke diguna kena sida nyampur untak mensia nya. Nyadi udah burung nya disayat. Kaki iya alu dipatahka bekali-kali ku sida iya. Maya burung nya agi ba sarang alu digulai enggau perengka ke bukai. Baka minyak bintang tu empu bisi lebas iya tauka bisi tingkat iya baka ke tusi aku ba atas nya tadi. Nyadi bisi minyak bintang ke nombor satu tu iya nya minyak bintang ke paling ngasi tauka paling bisa laban dipechaya bansa Dayak ulih ngidupka mensia ke udah parai. Udah nya bisi. Minyak bintang ke nomor dua iya nya minyak bintang kena meri tubuh kebal ari semua utai ke tajam. Udah nya bisi minyak bintang iya ke nomor tiga iya nya minyak bintang kena ngubat orang ke telih tauka patah tulang. Nyadi mayuh orang udah betanya nama utai ke dikena ngaga minyak bintang tu laban laban ubat ba sepital empu pun sigi enda ulih ngelaban pemisa minyak bintang ke digaga bansa Dayak. Tang utai ke kena ngaga minyak bintang tu bedau ulih dituku ni bagi iya ke amat. Ari nama minyak bintang tu digaga bisi ke madah ari untak mensia, bisi madah ari untak ular nabau, bisi ke madah ari darah burung. Burung nya kena temu ni bagi iya. Udah nya kaki burung nya tadi lalu dipatahka bekali-kali sereta rekung burung nya lalu disayat. Nya bisi mega sida madah pansut ari tampuk ular nabau ke udah parai. Tang ukai perengka iya aja ke pedih digiga, pia mega chara ngaga nang chukup susah. Utai nya ukai sengapa dichampur lalu lut ke ba telih pia aja. Tang bisi chara iya. Enti sema minyak bintang nya udah temu digaga mesti bisi acara ritual iya. Nama ku kitai baka orang ke bemanang. Udah nya utai nya lalu dichampur lalu digaga maya malam hari maya bintang bisi pansut. Udah nya lalu besampi meh. Orang ke ngaga nya tadi baka kitai Iban besampi enggau kena minta pengering ari Panjar Bintang. Nyadi baka orang ke ngaga minyak bintang tu pun ukai sebarang orang mesti ka bisi kenturun ke udah kala ngaga minyak bintang.